Welcome back to my channel, dan kali ini kita bakal main chicken gun lagi teman-teman. Seperti biasa yang kita lakukan, main roleplay. Yeay. Banyak yang komentar temuin chicken yang putih ini gak ada ya guys. Sebenarnya chicken putih itu nggak ada ya guys, mata yang putih. Ya awal aku pengen buat rumah gitu, tapi di mana? Di sini ya, di sini rumahnya ya. Nah, ini walaupun ada batu nggak apa-apa ya, jadinya mirip kayak nggak ngaruh lah, ada truk kecil. Nggak usah buat rumah, di situ aja ya. Mana bang, cari chicken mata putih, nggak ada.